Nuevamente su amigo Max León. Antes que nada los invito a darle like, suscribirse y activar la campanita de notificaciones. En este momento me encuentro preparando un tutorial para ustedes y hoy les traigo cómo hacer una pequeña mini bocina para sonido de la marca Soundstray. Lo primero que tenemos que hacer es conseguir una simple caja de cartón, pintura negra y un poco de cinta adhesiva o pegamento. En este momento yo tengo unos cachos de cartón que corté de 3 centímetros de alto por 3 centímetros de ancho. Ustedes lo pueden hacer de la medida que ustedes quieran, pero yo en este momento los hice de estas medidas. Empecemos. Primero que nada vamos a unir las partes de al lado, la parte de arriba y lo que es el centro de la bocina. Comencemos. Empezamos por unir la parte de arriba, uniéndola y poniéndole un poco de cinta masking. Ya quedó lista. Ahora le ponemos la parte de al lado y le volvemos a poner un pedazo de masking. También quedó lista. Pongámosle la del próximo lado, ¿okay? Ahora ya tenemos lo que es la parte de arriba, la parte de al lado y la parte de atrás. Pongámosle la parte de abajo y después lo que es el centro. Miren nada más cómo se ve, amigos. Así debe de irles quedando. Continuamos con la parte de abajo, que es lo que va a sostener a toda la bocina. Muy bien, seguimos continuando. Por último, otro cacho. Listo. Por último, optamos por pegar el lado de arriba, el pedazo de arriba, la tapa de arriba, con unos pedacitos de cinta para que quede cerrada. Lo que voy a hacer es cortar 2 pedazos de cinta y unirlos a la cajita de cartón para que quede totalmente pegada. Listo, ha quedado totalmente sellada, totalmente cuadrada. Ahora, para lo que es el centro, yo tomé 2 pedazos de cartón de la misma medida y los hice en una cruz, tal y como lo tiene la bocina. Lo que voy a hacer es meterlos adentro, introducirlos. La bocina obviamente no se va a ver, pero ya quedó lista y nos quedó así. Ahora lo que vamos a hacer es agarrar la pintura y comenzar a pintarla. Para esto yo conseguí un poco de cinta de pintura Vinci para pintarla y pues vamos a comenzar. Ojo, tiene que quedar totalmente negra para que parezca una bocina, de lo contrario no va a parecer una bocina. Bueno amigos, como pueden ver la bocina quedó totalmente pintada, totalmente sellada, totalmente pegada. Ahora solo nos falta que seque. Bueno amigos, como pueden ver la bocina ya quedó totalmente pintada, totalmente sellada, casi idéntica a esta, solamente le falta un poco secar. Amigos, eso ha sido todo por hoy. Los invito a seguirse suscribiendo, seguirle dando like y activar la campanita de notificaciones para que no se pierdan ningún video de su amigo Max León. También háganme saber en sus comentarios qué quieren ver, qué quieren saber de mí, qué quieren escuchar, qué reto quieren que hagamos para seguir cumpliendo con ustedes. Hasta luego amigos, hasta la próxima.